Туркий мехка баха гӀалгӀай бувцаш хиннача сай хьалхарча передаче аз кӀезига-дукха дийцар гӀалгӀай мухӀажараш сецача Бейшехьар яхача шахьарах лаьца. Эггара хьалха Бейшехьаре гӀалгӀай 100-110 цӀа хиннад. Къаьстта моттиг хьа а лаьца, юрт Ӏайиллай гӀалгӀаша цига. ГӀалгӀай бахача Курат цхьа туркий ваха лохьаш хиннавац. Оаха акхарна Ӏадитта, акхар тхо лораде. Тахан Бейшехьаре 20-30-ех вайнаьха цӀа мара дисадац. Кагийбараш деша а, болх бе а йоккхача шахьарашка дӀа-хьа ихаб. Царна юкъе ба Ачалкхера Ӏарчакхнаькъани Тоашнаькъани. Аьржигги Тачой язъю цар шоай тайпан цӀераш. ТӀой-Юртара Зоврнаькъан шоай даь-даь цӀерах Жамбулат яхаш ба. Кхы Темирзнаькъан, Мержой, Цхьорой, Бехой, Дорбикнаькъан, Мужахой бах Бейшехьаре. Германеца тӀом хинначул тӀехьагӀа хьатӀабаьхкараш, цар дезал бах тахан Бейшехьаре. Цхьан бийсан бархӀ саг тӀаийцав Бейшехьарерча гӀалгӀаша. Уж ба Газигнаькъан Дауд, Оздой Беслан, Сагнаькъан Ӏийса, нохчашкахьара даь-веший къонгаш Шаптукаев Саиди Шамали. Цар массане цу юртара гӀалгӀай истий кхийлаб. Бейшехьарера хьаваьнна ва ши профессор, истори Ӏилмай Макшариев Бештав, медицина Ӏилмай Атила Тачой, Тоашнаькъан. Уж болх беш бахаш Анкара ба. Уж шаккхе Даькъаста вена хиннав 1992-ча шера Пригородни районе хатар эттача хана. Макшариев шозза хиннав. Иштта Туркий мехка гӀорваьнна ва Бейшехьаре хьалхара юртда волаш хинна, Турце хьалхарча президента Ататюрка уллув лаьтта Сулейман Сыр Койдемир. Цун цӀерагӀа урам ба Бейшехьаре. Укх цикла юкъера тӀехьа тӀайоагӀа передача къаьстта Сулеймана хетаяь хургья. Вайнаха даь маьждиг да Бейшехьаре. Вайна хетача беса атта дац цига ваха. Вай цига санна мехо ца ховш Ӏобувшабаь буртиг хьатӀабаргболаш дац цигара лоабат беса кхераца ийна лаьтта. Цудухьа хестабеш хиннаб мухӀажараша шоай даьй-мохк, дадалла цунна, ма хузар-кх Даькъаста яхаш. Цхьан йоккхача саго дийцар сона ший даьй цун накъостий хинна къамаьл. Ахьмад, Даькъаста никъ хьабелабелча цӀа гӀоргварий хьо? Гож лувзаш-м гӀоргвар. Царна безарах, цар шоай даьй-мохк иштта хестабарах къоначар салац цунца. Тхона юхера дӀа ца воалаш, тхо даьхка гӀадвахарах ког байбаь лелаш вар 6 шу даьнна Мержой Мухьмад-Нуман. Наькъа тӀарча киса цо леладеш кхо сурт дар. Даьй, даь-даьй, вай мехкара дӀавахача Хьажий-Нуман яхача цун даьй. Ихки Дала аьннадале, Даькъаста воагӀаргва со, йоахар цо. Бейшехьарера вахархочо Темирзнаькъан Хьасана устагӀа бийна чудийхар, гӀалгӀай халхарий ашарий говзал Туркий мехка дӀайовзийта аьнна даха хинна тхо. Хьасана даь Солсбик 25 шу даьнна хиннад Мучкъий-Юртара из дӀаводаш. Цун да Ӏаби говза дарбанча хиннав. Тите хьалъийце, хьаьна дарба де ховш хиннад цунна. Конерча лораша кулг дӀадаккха деза аьнна, Бейшехьаре цӀавенача Тоашнаькъан Ӏандаркъ цо тоаваьчул тӀехьагӀа, больнице болх бе аьнна, хьийха хиннав из. Со наха ахчах дарбаш деш вац аьнна, жоп деннад цо. Даькъастара дӀавахачул тӀехьагӀа Туркий мехка пхи-ялх шера мара ваьха вац из. Хьасана нана Ӏайшет 12 шу даьнна йиӀиг хиннай, цун да Бехой Аьсби мехкара кхалха водаш. Ӏайшета дагайоагӀаш хиннай гӀалгӀаша иман дилла ха. «Я хӀу, яман хӀу, яман лейса дин ислам» яхаш, нах коашка гӀолла вӀаший кхааш доахаш лелаш хиннаб. Хьаьший баьхкаб аьнна, хьагулбенна бар цига баха гӀалгӀай. Укхаза са даь-да ший кхо яа йолаш хьабаьхкаб укхаза. Укхаза лохкачул тӀехьагӀа, укхаза саг йолаш, укхаза тхо а, со укхаза Ӏомаваьв, Сивасе. Со цул тӀехьагӀа укхаза Бейшехьаре хьадаьхкад. ХӀанз 75 шу даьннад са, амма са мичара латт аьлча, Бактар аьлча, дика деций са, сай мехка латт аьлча, из харц да. Мохк мала ба? Даьла. Даьла. ГӀалгӀайче. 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 Тхо укхаза хьадоагӀача хана хьалха лаьрхӀар фу дар, укхаза бахаш болча вай нахага фу хьал да? Сестру бабрица? ЧӀоагӀа. Нахага фу хьал да, уж нах фу деш ба, цар вахар мишта да, цар дезал мишта да хьажа аьнна, дукха дагадоагӀаш хьадаьхкар уж. Тахан укхаза хьакхаьчачул тӀехьагӀа тхо ваха тамаш еш, тхо цецдоалаш гӀулакх да. Туркаша тхо хьатӀаэцаре, укх бахача наха хьатӀаэцаре. Тхона дукха бохам болаш, дега деза долаш, дукха моттигаш нийсъеннай, укх бахаш болча, ДегӀастера хьабаьхкача наьха, цар тӀехьале тахан леладеш дола гӀулакхага лаьрхӀа. Масала аьлча, цхьанне йоах, концерт, укх тхо хьалбаьхкача йоах цхьанне, тхона-м тоъаргба ба йоах, ДегӀастера оаш хьадена фо хилча. Из ала йиш йолаш дац, из дог лазаш ца хилча, ДегӀасте езаш ца хилча. Цудухьа тахан тхо укх фусаме нийсденнад. Из деррига дӀадаьнначул тӀехьагӀа сона сай наьна-воша нийсвеннав укх кӀал, е фусаме са наьна-воша хиннав. ТӀаккха укхаза латташ хӀанз тӀехьа хайнад цун наьна-веший мехкарий болхача, чӀоагӀа тамашийна хӀама да ер, чӀоагӀа тамашийна да из. ХӀанз а меца воагӀаш вах со, укхун ахча мел долча гӀулакхага хьежача. Хадижат, Ӏа цхьа йишлакхача бакъахьа хетар вай. ЗӀамига йолча хана денз сона хезад тхоай даь-йижарий Турке мехка дӀабахаб аьнна. Даь-йижарий Турке мехка дӀабахаб, совет Ӏаьдал хьатӀадоагӀача хана да из хана. ТӀаккха са наьна-воша Турке мехка, тӀом болча хана Турке мехка кхаьчав аьнна. Уж къамаьлаш, дукха гӀалгӀай, нохчий, вайнах къам нах укхаза дукха бах аьнна, зӀамига йолча хана денз хозаш дар сона. ХӀанз укхаза хьаена, уж бӀаргабайча, вай къаьстта масийттаза шу даьккхад аьнна, вайна тара бац, пустен хӀама да аьнна ала йиш йолаш дац. Цхьатара да-кх вай, къаьстта даьха дале, из дика дац. Шоай мохк царна бац ца далар, шоай мотт цар бац ца балийта гӀерташ уж хилар, даь-да вена, укх Турке мехка Ӏобаь, хьалкхийна дукха нах ма бий укхаза бахаш. Бале а, мотт ховш а, шоай халкъ, шоай дай баьха моттиг дукха езаш, йиц ца луш, шоай цӀийца даьшкара хьадена царна. Мохк а, шоай нах а дукха безар. Сона чӀоагӀа хаза хиннад. Ераш артисташ ма бий, акхарна санна халхадовла ховргдий хьогӀ тхона аьнна, юхаузалацар халхара гон юкъе довла аьлча, бӀайшарера кагий нахи мехкарий. Деча халхара сабата вайнаьха йолга шеко юташ яцар 17 шу даланза йола Темирзнаькъан йоӀ. Сахиллалца вӀаший безам эцаш ха яьккхар оаха. Тхо хьоахалга Вайшари яхача шахьаре хьасагӀа фусам. Укхаза укх фусам-нана я вай массанена йовза йовзаш, вай массанена чӀоагӀа еза езаш хинна, вай нохчо-гӀалгӀай телевидени йолча хана цигача вай ведущий, диктор хинна Майсигова Лида. Сона ловр, хьанцара мехкахой, ер хьатӀадоагӀа керда шу ираз долаш даькъала вай хар масса долча, вай масса волча мехкахочунна, укхаза Туркий мехка мел багӀача масса волча бусалба сага Дала ираз долаш даькъала, Дала могаш долаш, маьрша долаш, ираз аьттув болаш даькъала бахар долда вай массане. Рая. Ну, Рая, сона хетац хӀанз вай укхаза Турце да, гаьна да, дукха шераш дӀаихад, селхан мо дагӀаш санна вай шиъ дагӀаш санна хет сона. Цудухьа доккха моаршал шоана укх мехкара, укх мехкарча шун вежарашкара, йижарашкара. Царна Ӏаламате дагабоал шоай дай-мохк, массахана а бахка дагаб. Тхо эггара хьалха Турце арадовла лаьрхӀа оаха 6-7 оттадаьннад. Цу хана тхона массанена дагалаьттар дар. Сои, Елхароева Мареми, Оздоева Мадинати. Мадината Ӏаламате чӀоагӀа ловра укхаза баха гӀалгӀай массанега дӀабовзийтар, акхарех лаьца яздар, акхарех лаьца дувцар. Марема дукха «Сердало» газета тӀа яздаьд, масала, дайшаре бахархоех. Наьсаре сайре яхаш. Вай массаварг Наьсаре сайре тахан вӀашагӀкхийтта, массаварг вай цигача мехкара хьадаьхка, укхаза бахараш ма бий, укхаза хьоашалгӀа даьхка тхо ма дий, тӀаккха цо ловр вай массо а, из Наьсаре вай дай-мехка цигача цӀагӀа долаш санна, из аз яздаь мукъам шоана массане дӀахо. Хьалха вӀалла халхаяьннаяц хӀанз вайна гуш йола 12 шу даьнна йиӀиг. Евлоева Раи пандарази, Шадижев Абабукар Фатази, Ахцыева Хадишат ашараши, берий халхараши дагаухийтар гӀалгӀашта шоай даьша хестабаь дай мохки, нана Наьсари. БӀаргех Ӏовха хий соцалуш елхаш ягӀача Доврбикнаькъан Жеврена шоай наьна мотт ца ховча цун дезала бӀарахьежача са а дог чӀехкар. ТӀаккха Дала хоастам ба Туркий мехка дӀаваха хинна са даь-да юхавийрза яхаш гӀоздувлар. ХӀаьта шоай боацача бехках, мехках баьнначареи тӀехьенна даьмехках хьакхета шийна могача беса новкъостал дар вай массане декхар да аьнна хет сона. Сай-сай гӀулакх дац из аьнна цаӀ юстара ца воалаш. Вай хьалтаро царчул дикагӀа я, вайца Даькъаста, нана Наьсари я.